Oh, yun o, ganti natin. Oh, ano sila, nag-i-snack yan sila, snack ng ipilong, higanti natin. Naku po, lumalapit na. Naku po. Yan po yun sila. Yun o. Pure turkey line po yan. Ang red bourbon. Ayan po. Ayan po sila. Ganti natin. Op. Yan po yan. Mamutil natin kumakain. Yun. Kumakain. Snack po yan sila, snack. Snack po yun sila. Nandyan po yung feeds nila. Gusto nyo ng feeds, nandyan. Yun. Snack lang yan, snack.